Zoo os, hnub no wb pais kawm nkauj los tab sis mas wb los txog ntawm tus Taj Mus, tawm tsag Taj Mus ne, ces wb kuj los thaij duab me ntsis ntawm no xwb yom. Ces ntawm no kuj yog thaj chaw neeg ua si coob kawg nkaus li na. Hnub no yog hnub Sunday thiab ces neeg tuaj coob tshaj plaws npaum nkaus li ua npaum. Nej puas pom tias qhov no puag nrad ces neeg li neeg no, twb yog tias wb los nyob rau ntu neeg tsawg tsawg xwb, ho yog tias ntu nrad thiab no ces neeg coob tshaj plaws li, ces wb tsis kam nyob qhov cov neeg coob coob ces thiaj los qhov sib sib li no xwb. No ces muaj txoj kev tsheb nyob saud, qhov khiav khiav tseem yog cov tsheb khiav. Ces xws li ob qhaab no yog ob qhaab ob sab ces nws muaj cov tuj no yom, cov tuj noj mov thiab muaj cov lab, tej lab lab rau tib neeg tuaj zaum noj mov haus npias haus dej haus cawv yom. Ho hauv no ces yog hauv plawv ces yog dej na, tus dej tus taj na yom, ces neeg coob tshaj plaws li na. Qhov no puag nrad ces neeg li neeg xwb, neeg li neeg xwb. Ces npog tuaj haus npias los no coob leej kawg nkaus li na. Ces kuv tus phooj ywg tus no na yog tus wb tuaj ua ke os, wb tuaj ua ke, ces wb tuaj ua si me ntsis na, ok. Tab sis leej twg tuaj ua si txog hauv Vias Cas tsis paub thaj chaw no los kuj nug tau na, mam li qhia kev rau nej tuaj los laiv na. Tab sis mas nyob ntawm thaj chaw no nqi phaj tsheb kim heev li os. Thawj zaug wb tuaj thiab na yom, ces kuj ua rau wb hnov tau hais tias kim tshaj plaws li. Lom zem, kuj lom zem kawg nkaus li tab sis mas tsis muaj Hmoob li na, muaj Nplog xwb, wb ob leeg xwb. No ces twb yog wb kawm nkauj los ces wb lam los vej xwb na. Xuaj no ces kuj yog xuaj COVID na yom, xuaj COVID tab sis mas tib neeg ces kuj tseem tuaj nplawg ntias li no na, lawv kuj tsis ntshai kab mob li vim rau qhov hais tias nyob COVID ntev dhau ces kuj tsis tau tuaj dua thiab ces kuj yog thawj zaug tuaj thiab ces tej zaum lawv ab tsav tsis ntshai kab mob li na yom. Tuaj no los wb yeej ntshai ntshai kawg li, wb kuj nyob deb deb xwb na, nyob deb deb ntsia neeg xwb os. Puag nrad neeg coob kawg nkaus li os. Tam sim no ces khw kwv tseem los saib hais tias tab tom yuav nce mus rau pem Taj Ob yom, Taj Mus Ob yom. Lawv kuj muaj Taj Mus Ib, Taj Mus Ob, nram qab ntawd yog Taj Mus Ib na yom, ces wb tab tom yuav khwb rau pem rau Taj Ob. Ok, yog li ntawd kuv yuav pais qhov chaw siab lawm na. Kuv tus phooj ywg tseem nyob puag nrad, puag nrad tus hnav tsho tawv tawv puag nrad. Tseem nyob puag nrad ces kuv tseem nyob ntawm qhov no tos nkaus, rau qhov tias laj laj, laj laj nyob nram qhov neeg coob ntshai. Cov pob zeb kuv tsuj no mas nplua tshaj plaws li na, cov pob zeb kuv tsuj hauv av no na, nplua tiag tiag. Cov pob zeb hauv no mas nplua nplua, tas zog mas tsis tau luag mus tsuj li na cov ntawd na yom. Zoo nkaus li nws muaj muaj quav zaj nyob rau saud na yom. Rau no kuj yog tsob xyoob thiab. Cov me nyuam tab tom da dej vaij na ntawm tej no na. Pem no na, pem na yog txoj kev os, yog txoj kev, txoj kev tuaj mus ces wb tab tom tuaj, wb twb pais hu nkauj los ces wb tuaj pem txoj kev, pem pais rau puag sab tom no na, ces tam sim no wb los mus tsev yog wb rov qab los rau sab nram no na. Ok. Ces wb, no ces kuj yog cov hav ntoo zoo nkauj thiab. Ntawm no kuj yog tus dej muaj tib neeg ua si li no. Ok, ces kuv yuav los ntsib nej li no xwb os. Yog leej twg caum tuaj txog ntawm kuv thiab no ces kuj sau nyob zoo pub rau kuv thiab pab tiv tas subscribe rau kuv thiab na. Ok, bye.